Ағбандағы «Василёк» олған садынзар 275 оолах-хызыҷах чӧрче. Олар 10 пӧлікке чарылчалар. Оларның пірсінде, «Чылтызахтар» группада, воспитатель полып 2011 чылдаң сығара тоғынча Наталья Трунова. Пӱӱл ол пастағы сығарысты идерге тимненче. Аның олғаннары кӱскӱде школа парарлар. Оларны Наталья Николаевна 3 частығдох алып алған. Анаң пеер пасхазына пирбин, пу оолах-хызыҷахтарны позы апарған, хоза хакас тіліне ӱгредіп одырған. Программа хоостыра пір ле кӱн пирілче, че воспитатель полған на сай оңдайнаң тузаланып, чуунынчатхан, азыранчатхан алай ойнапчатхан туста палаларны хакастап чоохтанарға кӧктірче. Олар ибдегі мал-хустарны адап пілчелер, хысха предложениелер пӱдір полчалар. Хакас палалары пар, но олар пістің тілді пілбинчелер. Ибде аба-іҷелерінең дее чоохтаспинчалар. Аннаңар пу олған садында піс хакас тілін хада ӱгренчебіс, ол хакас палаларнаң даа хада. А орыс палалар хакас тіліне уғаа таңхынчалар. Маттап кӱстенчелер олар сӧстерді адирға, сӧстерді пілерге. Пу киректе чахсы хабазығ пирчелер іҷе-пабалар. Хайзы наа сӧстерні тетрадьха пазып, паланаң хада ибде маттап ӱгренче. Пір хызыҷах воспитатель чіли чахсы чоохтанарға итіп, ылғанҷа парча. Пу даа урок тузында олар чахсы піліс кӧзіт пирерге прай кӱстерін салғаннар. Пу хайдағ сан? 10. Хозарға нинҷені? Нинҷе полар? 20. Хыйғаҷахтар. «Василёк» олған садындағы оолах-хызыҷахтар город синіндегі аймах марығ, фестивальларда сыбыра сыйыхтығ орыннар алчалар. Пӱӱл воспитатель Наталья Трунова хакас тілі ӱгретчілерінің республикадағы мариинда позының кӱзін сынап кӧрген. Школа алнындағы учреждениелер тоғынҷыларына ікі кізее пастағызына ӱгретчілернең пір теңе аралазар оңдай пирілген. Чиңіс ӱчӱн 10 кізі хазыр кӱрезіг апарған. Ӱгретчілер пістің республикадағылар, кӱстіг ӱгретчілер, прайзы чахсы тоғынчалар, хакас тілін аалларда ӧткін ӱгренчелер, матлама чоохтанчалар аалдағылар. Пістің мында городтағыларда піс тоже кӱстенчебіс, маттап кӱстенчебіс хакас тілін ӱгренерге. Но аалдағылардың кӱстері кӧп. Анаң артых мин сағынғам позым ох кӧріп аларға, хайди ол марығ иртче. Кӧңніме кірген, чахсы, чахсы ирткен марығ. Ну, пірдее сағынмаам, что чиңіс аларым тіп. Хакас тілі ӱгретчілерінің республикадағы марии 2008 чылдаң сығара иртірілче. Анаң пеер чиңісті Асхыс, Пии паза Таштып аймахтары ла холға киріп алҷаңнар. 11 чыл аразына Ағбан город мындағ чидігге пастағызына читті. Марығ чиңісчізі Наталья Трунова амды Хакасия адын Россия синінде аратчалар. Нандырығ ла кирекке пу чағында тимненіп пастирға пӧгінче. Ағаа «Василёк» олған садының ӧмезі пу саринаң пазох чахсы хабазығ пирер.